Mae 69 yn flwyddyn gofiadwy am sawl rheswm. Ac oedden ni wedi bod yn sôn, oedden am sefydlu sain, ys tipyn cyn yn ni wrth gwrs, ac oedd Huw a fi wedi recordio i teldisg, cwmni o Abertawe. Oedd hwnnw'n ddiddorol, achos y dyn oedd yn rhedeg teldisg ar y pryd, oedd dyn o'r enw John Edwards, oedd wedi bod i mewn ar y cychwyn gyda Coliton. A Coliton oedd y cwmni, os ydych chi'n deud, mawr cynta i gydio yn y byd canu Cymraeg o ddifri. Yn perthyn i'r talfaniaid, ynde, talfan, Alun Talfan a Ganeirin Talfan yn y lle cynta. Ac oedd Coliton yn arbennig, dwi'n cofio nhw'n dweud bod nhw wedi recordio cor Treorci yn canu Cantref Gwaelod, dwi'n cofio rhyw 2 gan ar y disadwn, yn prosesu'r cyfan ac yn gwasgu record ar y disil ac oedd yn y siop di llun. Felly oedd y broses gyfan yn digwydd yn Pontardawe. Ond fe werthwyd y Coliton i Deca, ac oedd Deca ar y pryd yn cael ei redeg gan Gymro, os dwi'n cofio'n iawn. Ac oedden nhw'n awyddus iawn i wneud fwy o waith Cymraeg, felly fe brynwyd Coliton. A dwi'n cofio Huw a fi yn trafod efo Deca flynyddoedd wedyn, a'r dyn oedd yn rhedeg Deca amser hynny, nid y Cymro rwan, yn dweud, wel pan brynon ni Coliton, oedd na ryw foi yn gweithio iddyn nhw yn Pontardawe, oedd ddim yn hapus iawn ynglyn â'r gwerthiant. I think he was a Welsh nationalist, meddwl fod e. Ac na lle oedd o'n ystafell gefn yn taflu'r masters i'r afon, oedd o ddim eisiau Deca i gael. Dwi'n yn gwybod os oedd yna'n wir, ond dwi rhyw feddwl, mae John Edwards oedd hwnnw, de. Oedd John Edwards yn ddyn yn mewn dipyn oed ac yn bianydd clasurol. A be nath ar ôl i Coliton gael ei werthu oedd sefydlu cwmni teldisg. Nethon ni a Heather Jones a sawl un arall recordio i teldisg. Ond fel oedd y pethau'n datblygu yn y byd recordio, a'r Beatles a balli yn arbrofi gyda dilliau newydd o recordio, wel, oedd Huw yn sicr yn dweud, wel, mae rhaid ni symud gyda'r oes, ynddo. Ac eisiau perswadio teldisg, wnaethon ni ddechrau, i wario chydig mwy ar yr ochr dechnegol o recordio. Achos oedd pryd hynny, oedden ni'n neud recordiau mewn, oedden nhw'n llogi clwb yn Creinant, un o bentrefi'r cymoedd Cwm Tawe, ac oedden ni'n troi fyny ar bnawn disil fel arfer, ac meic yn cael ei osod o'n blaenau ni, y boi yn y cefn efo'i beiriant, a dyna fo, canwch, rwan a dyna oedd y sesiwn recordio. A dwi'n cofio un sesiwn, a'r barman yn dod i fewn ar ganol y gan ac yn clirio'r gwydre, ac hynny di, dyna oedd ei waith o, ac oedd ddim yn gwybod be oedden ni'n neud yno. Ac oedd hynny yn naturiol wedyn, yn arwain at recordiau oedd o'i cymharu â recordiau pop Saesneg yn swnio dim cystal a deud a lliaw. Wedyn oedden ni'n reit awyddus bod na barch yn cael ei roi i recordiau Cymraeg, yn enwedig wrach yng ngolwg pobl ifanc. Oedd yn mynd i gymharu ac yn mynd i weld y Gymraeg yn israddol. Ac ar ôl, oedd rhaid siarad dipyn efo gweddw teldisg ar y pryd, achos mi fydd John Edwards farw rhyw, nes i'n nabod John Edwards. Na. Fi yn iawn ar ôl i'n record gyntaf i ddod allan. Mi fydd o farw o sioc. Ac a wedyn Olwen Edwards yn rhedeg y cwmni. Ac wrth gwrs, un o'r pethau ola nes i fo nhw oedd Carlo a Croeso 69. Ac oedd hynny'n reit digri achos oedd Olwen yn frenhinwraig i'r carn. Ond oedd hi'n fodlon dioddau Carlo a Croeso 69 mor bella bod nhw'n gwerthu de, achos oedd nhw'n nallodd hi a'i chwaer, neu chymnither, dwi'n cofio, yn eistedd drwy'r dydd yn rhoi'r recordiau yn ei cloriau, ac o'n nhw'n mynd allan fesul llond lori de. Cofio i deud wrtho ti, Dafydd, sy'n eisiau chi fod cweit mor gas, nagos. Ond ar ôl i Carlo werthu gymaint, oedd eisiau rhyw record i dilyn hi. Ac oedd hi'n awgrymu, sy'n eisiau chi fod mor gas wrth y fo. A rhywbeth bach catchy. A wedyn gyda ni Croeso 69. Ond methiant fi yn hymgais ni berswadio Olwen a Noel Kendrick oedd y peiriannydd
i wario mwy ar y dechnoleg recordio. A erbyn hynny, erbyn ni wedi gyrraedd y pwynt yna, o'n i hefyd wedi recordio dŵr, wedi rhoi y gan dŵr, achos o'n i wedi chyfansoddi hi ers diwedd 68 ac o'n i wedi bod yn canu o gwmpas y lle ac o'n i'n eisiau cael hon wedi cael ei recordio yn dda ac oedd Mike Stevens wedi bod yn sôn am stiwdios y gallen ni fynd iddyn nhw i gael sŵn gwell. Ac gaethon ni un sesiwn yn HTV yng Nghaerdydd, yn hwyr gyda'r nos, a wedyn Nethon ni drio eto wedyn, gath Mike Favre gan ryw ffrind iddo fo i fynd i stiwdio go iawn yn Llundain. A mi ethon ni fanna, a mae'r stori yn y llyfr bach o hanes sain yn 520. A cael gwneud y sesiwn yn fanna, wedyn oedd gen i dap, master tape o dŵr yn barod wedyn i'w roi o'r record. Oedd gen i dap, ond ddim cwmni. Ac felly mi gymodd i chydig bach hirach i ddod â dŵr allan, nag y byddwn ni wedi dymuno, oherwydd bod ni'n mynd drwy'r broses yma benderfynu oedden ni'n mynd i ffurfio cwmni neu beidio. Ac yn y diwedd dyma benderfynu mynd amdani, mi gethon ni fenthyg 500 pint gan Brian gan Edwards. Rhaid, na chi'n abod Brian, mae'n siŵr dath ei fyw i Afon Wen. Oedd dim Cymraeg, dim llawer o Gymraeg gan Brian. Ond mi nath y gyfraniad mawr, helpodd o roi sain ar ei draed, helpodd o roi Cymdeithas Tai Gwynedd ar ei draed, a mi fydd o'n help mawr i Blaid Cymru i newid i dillio o ymgyrchu. Ond oedd o'n ddyn anisgwyl i fod yng nghanol y bwrlwm Cymraeg, achos oedd hi acen o braidd yn Saesnig, ond oedd hi galon o yn y lle iawn, ac mi fydd o'n help mawr i ni. A dwi'n cofio Brian yn gofyn, what are you going to do about invoicing? A mae'n gofyn, what's an invoice? Oedd gennym ni ddim syniad am busnes a sut oedd pethau'n gweithio, a mi roedd o'n allweddol wedyn ar yr ochr yna i bethau. Mi nath o roed fflat yn ei dŷ yng Nghaerdydd ar gael i ni am y flwyddyn a hanner, 2 flynedd gyntaf. Ac mi dalodd o am rywun oedd yn mynd i helpu ni wneud cadw'r llyfrau. A mi oedd hynny'n sylfaen fusnes dda i ni, reit ar y cychwyn, i drio cael y maen i'r wal. Oedd hi'n bwysig cael rhywun fel yna, chymod, oedd yn llawer o bobl i gynghori pobl ifanc sydd wedi gychwyn cwmni, ond dyma fo'n rhoi stafell ffrynt i ni, a ffôn, a cabinet ffeilio, a deud, reit, mi brynau gwmniodd ar y peg o'r ar y silff i chi, a wedyn gewch chi ddechrau o fanno, ac mi gawn ni'n tri fod yn gyfarwyddwyr, a wedyn oedd o'n just yn cynghori ni gam wrth gam, a fel na, dyna di'r ffordd o'r ei ddechrau, achos oedden ni'n, pan ddeithon ni a dŵr allan, o'r mater o fynd rownd y siopau wedyn i werthu y record fach dŵr, mwyn medru talu am y nesaf. A cyn hynny, wrth gwrs, oedd rhaid ni ffeindio allan sut ydych chi'n gwneud record, achos mae yna un peth i gwneud y tap, peth arall ydy cael y peth y disg, a dyddiau yma, wrth gwrs, maen nhw wedi mynd, ond pryd hynny, oedd angen ffatri go fawr yno chi i wneud y record. Oedd yna broses hir lle oedd y tap yn cael ei drosglwyddo i master disc, oedd rhaid ni ffeindio allan lle oedd bobl yn wneud hynny, faint ydych chi'n talu am wneud y math yna beth. O'r master wedyn, oedd yna fersiwn arall wedyn, cyn i chi gyrraedd be oedd yn y bôn yn rhyw fath o fold, oedd yn mynd i'r ffatri, ac yn y ffatri oedd y plastig yma yn dod allan o ryw beipen, lwmp o blastig, ac yn y bôn yn cael ei wasgu fel yna. Oeddech chi'n gofio ffindio labeli, oeddech chi'n gofio graffu labeli ar bapur arbennig, oedd yn cael ei gwasgu fel bod y record yn cael ei adnabod fel yr un oedd hi. Oedd rhaid i chi gael clawr i'r record, oedd rhaid i rywun wneud cynllun, ac rhaid i chi wedyn roed y record yn y clawr a mynd â hi allan i'r siop. Oedd yna gymaint o wahanol stages i'r peth, ac oedden ni'n 11, oedd y ti chydig yn hun, oedden ni'n gofio ffeindio'r pethau yma i gyd allan, sut oedd i gwneud nhw, oedd y wahanol bobl yn gwneud nhw, be oedd y prisiau gorau, a wedyn mynd at y siop a dweud, lwch, mae hon gynnon ni, sa chi licio prynu rhain. A dwi'n cofio, gan mae dŵr oedd y record gyntaf, o'n i'n mynd allan yn y car,
ac yn mynd rownd, ac wrth gwrs oedd nifer o siopau Cymraeg yn disgwyl amdani. Oedden nhw'n gwybod am y gan ac eisiau gwerthu, chwarae teg. O'n cychwyn yng Nghaerdydd ar y pryd, a wedyn yn gweithio am ffordd Abertawe, Caerfyrddin, Aberystwyth, felly'n blaen. Ac pethau mynd yn reit da, a wedyn yr ail ddwrnod, o'n i'n dechrau llenwi'r bylcher, lle dwi wedi bod, lle dwi ddim wedi bod. A dyma, dwi'n cofio stopio, wedi bod ym Mwllheli, wedi bod ym Mhorthmadog, meddwl am griciaeth. A dyma fi'n mynd i siop ma'n griciaeth, a gennyn nhw londwrn o recordio yn y ffenest, a dwi'n meddwl mai, dim yn siop recordio, ond siop oedd yn digwydd bod yn gwerthu chydig o recordio. Mewn â fi. Ac oedd y perchenog yn syrfio rhywun arall ar y pryd. A disgwyl y reit hir i'r sgwrs efo'r cwsmer arall. Mae'n fynd ar dan braidd eisiau mynd ymlaen, amser yn bryn. A dyma nhw'n dweud, be sgennoch chi te? A hon sgennoch sa chi licio cymryd y record yma i'w gwerthu? Dwch chi'n weld, dŵr, Huw Jones. A dyma, reit, dwch yn ei chlywed Iwan. A dyma fo roed y record ar ei beiriant tap. Chwarae hi, am ryw, bai cymryd 5 munud i chwarae'r gan, yn ystyried y ddwy. Na, dwi'n meddwl eitha math na beth yng Nghriciaeth, diolch o fawr i chi. A lle ffwrdd â fi, a dydw hynny oedd un o'n hyflwyniadau fi i'r busnes o be ydych chi'n mynd drwyddo pan ydych chi'n trio gwerthu rhywbeth. Wedi pan ydych chi'n trio gwerthu eich hun. Oedd rhan o'r beth. Ie, nes ti'n dweud mae ti oedd Huw Jones. Na, nes ti'n dweud. Beth sy'n ddifur o'i edrych yn ôl ar y cyfnod yna, oedd na lawer o beth yn digwydd efo'i gilydd ynddo. Mi roedd na siopau Cymraeg yn cael ei sefydlu am y tro cyntaf. Siop y pethau yn Aberystwyth ac siop y pentan yng Nghaerfyrddin ac oedd Arianwen Parry wedi mam yr archdderwydd wedi sefydlu siop lyfrau Cymraeg yn Llandwrog. Ond chi, dechrau oedd y rhwydwaith yma o siopau Cymraeg ac wedyn peth arall oedd yn digwydd oedd gweis Cymraeg yn sefydlu fel y lolfa ac yn y blaen ac felly oedd lawer o'r gwaith argraffu yn mynd i'r gweis cynnia. Gweisg fel Gwas Gwynedd a Gwas Dwyfor wedyn. Hynny yw, oedd na ryw awydd mewn llawer iawn o Gymru ifanc i wneud pethau'n hunain a wneud o efo'r dechnoleg newydd ac oedd hynny'n bwysig wrth gwrs ynde. Nid yn unig wrth recordio ond hefyd wrth argraffu ac wrth ddylunio. A wedyn oeddech chi'n cael datblygu criw o ddylunwyr Cymraeg oedd yn mentro i'r maes hwnnw de. Felly oeddech chi'n cael yr un pryd, wrth gwrs, datblygiad yn y cerddorion, oedd yn dysgu gitar am y tro cyntaf, nes i rioed, ond oedd na lawer o bethau'n digwydd, a teledu, wrth gwrs, yn dechrau datblygu, fe oedd Huw'n cyflwyno disgadawn am gyfnod, ond oedd pawb yn teimlo i ffordd, dwi'n cofio fi'n gwneud cyfres ar TWW, dyma Dafydd, wel wir i chi de, sôn am gynnyrchu raglen am geiniog a dimau de, dwi'n cofio, ac oedd hi'n mynd allan yn fyw, ond oedd nhw'n wedi recordio rhyw sketches bach geiniog a dimau de, a wedyn o'n i'n cyflwyno, ac o'n i'n canu, ac o'n i'n trio meddwl am be oedd yn dod nesaf, a wedyn o'n nhw'n rhoi'r sketches mae mewn, ac o'n dwi'n rhaid i chwysu gymaint yn y myw, a dwi'n siŵr bod golwg yna i fos yn ei, dwi'n bos diw hwnna ar gael, ond oedd o'n brofiad dychrynllyd, achos oedd pawb yn dysgu wrth fynd ymlaen ynddo. Ac oedd rhaglenni Cymraeg yn cael ei cynnyrchu am nesaf beth i ddim ynddo. Felly, oedd o'n gyfnod o arbrofi, ond oedd o'n gyfnod cyffroes iawn. Symudon ni wedyn o Gaerdydd a dweud, wel, dyn ni'n eisiau byw yn Gaerdydd am byth. Symud i tair eglwys yn Llandwrog i ddechrau. Tair ysgol. Tair ysgol. A fyna oedd y swyddfa gyntaf, a wedyn defnyddio stiwdios yn Llundain, Bryste, Caerdydd, Trefynwy, Rockfield, ac yna dweud, wel, mae rhaid ni gael stiwdio'n hunain yn Gwernafale, yn Llandwrog yma. A wedyn symud o'r tŷ yn tair ysgol i hen gantin ffatri Pengroes. Fi o'n i fyna am flynyddoedd, a gwasg argraffu drws nesau ni. Ac yna, oedd rhaid ni gael stiwdio mwy. Oedd y 70au, pan oedd Huw yn rhedeg y cwmni mwy na lai ar ei ben ei hun, mi roedd o'n i'n potsian efo bob math o beth eraill,
Ac, wel, sefydlu Cymdeithas Tai Gwynedd. Hynny'n digwydd ter un adeg. O drws nesau ni, wrth gwrs. Oedd o fodd, gynno ni ryw swyddfa bach yn drws nesau i'r cantin. A wedyn, mi oedden ni'n chwilio am le i gael stiwdio mwy. A fi oedd Gwern o Falen wych drwy'r 70au a cynhyrchu llwyth o recordiau. Ond oedd rhaid ni gael lle mwy, a mi ffindiodd O.P. Hughes y lle yma oedd yn gwerthu blawdia a bwyd anifeiliaid, S. Lloyd, ond oedd wedi gorffen, ac fe brynwyd yr lle yma, ac wnaethon ni adeiladu'r stiwdio, ac gwario tipyn, a benthyg tipyn i fentro i'r maes. I fod yn onest, oedd y cyfnod yna yn un peryg i ni'n ariannol, achos mi ddari ni wario mwy ar y stiwdio nag oedden ni wedi bwriadu am bob math o wahanol resymau. Ac i gwmni bach, eisiau cofio, doedd na ddim grantiau pryd hynny. Oedd Sain yn gwmni cyfan gwbl fasnachol yn byw ar be oedd o'n gallu i werthu. Ac un o'r pethau nath, doedd dipyn o achubiaeth ar adeg lle oedden ni wedi gwario fwy ar y stiwdio a wedi mynd i fenthyciad go ddwn, oedd bod na siec go dda wedi dod i fewn am yr hawliau darlledu. Bron iawn am y tro cyntaf. Oedd o'n anisgwyl achos oedden ni'n gwybod bod ni'n cael rhywfaint, ond mi ddod na siec reit sylweddol i fewn. A dyna di nodweddion busnes yn dweud, da chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd flwyddyn nesaf. Da chi'n gorfod rheoli yr ochr ariannol. Ond o fod wedi gwario ar y stiwdio, mae o'n fater o falchder, dwi'n meddwl, i ni bod ni'n gallu edrych yma. Dafydd yn dweud ar y ffordd i fewn, hwn di'r carped osodwyd yn 1980. A mae o'n dal yma oherwydd bod ni wedi buddsoddi mewn rhywbeth oedd o werth. Mae'r llenni ar y waliau, y rhai carthenni yna, yn dod o ffatri brawd Dafydd lawr yn Drewach fel Undre. A mae rheini yn dal i fod mewn cyflwr cystal ag erioed. Felly mae yna wers yn androes o ran buddsoddi mewn rhywbeth gwerth chweil yna mae o'n mynd i bara ac mae o wedi gobeithio bod o fydd i'r cwmni ar hyd y blynyddoedd. A beth sy'n ddiddorol o'r stiwdio, achos fe adeiladwyd i yn y dull oedd yn ffasiynol y dyddiau hynny, efo ardal fyw, fel sydd fan hyn, ardal marw yma, llenni medru tynnu rhyngddyn nhw, ac bwth i'r drymiau oedd hwnna yn wreiddiol. Hynny yw, ac yna gwariwyd arian sylweddol a rhoi concret a tywod a rwber i insuleiddio'r cyfan ac yn gwneud siŵr bod sŵn ddim yn cario drwy'r llaw, drwy'r muriau ac yn y blaen, ac yma 3 haen o wydyr. Hynny yw, eithon ni wedi mewn blynyddoedd, y ffasiwn oedd recordio mewn lle llawer mwy ffwrdd â hi, mwyn cael sŵn byw, sŵn real felly de. Ond beth sy'n dda yn y maes yma, yn aml iawn, mae'r pethau'n troi mewn cylchoedd, ac mae'r bobl sy'n defnyddio y stiwdio yma fwyaf rwan, sef Hogia Candelas a Cowboys Os Botwnog, mae nhw wrth i bodd efo'r math yma o stiwdio, am i bod hi'n cynnig gymaint o amrywiaeth acwstig ac yn y blaen. Cofio'r wal na, cofio syniad pwy, oedd eisiau rhyw arwyneb oedd yn taflu sain yn ôl, ond ddim yn un fflat. Felly mae Dafydd, oedd i fyny efo'r syniad, reit, beth am wal gerig Gymreig draddodiadol. A dyna fi, a dwi'n cofio y sesiwn gyntaf yma, Geraint Jarman a'r Cynganeddwyr, a oedden nhw yma dros nos, a un o'r hogiau wedi treulio hanner y nos, yn trio dringo hi. O'n cyfeiriad. A mae di bochio, mae pob arwyneb o'n hyn, dros am un yn cyfateb i'w gilydd, mae pob un ar ongl wahanol, ac mae hon di bochio, ac mae'r cerig wedi dod o hen sgubor oedd wedi dymchwel ar dir ffarm yn Llandwrog yma, ac felly fe symudwyd y cerig i adeiladu'r wal yma. Felly mae yna hanes difyr i'r holl le felly, a pren corc, risgil, coeden corc sydd yn gwneud llawer iawn o'r... Beth sydd yma ydy awyrgylch, medrwch chi reoli'r sain yn llwyr, a mae'n siŵr bod chi wedi sylwi yn fanna, mae fatha capel, mae rhyw deimlad
llonydd a distaw yn does, achos does a ddim eco na o gwbl, felly mae bobl yn deddi siarad yn distaw yn y fanna, a does a ddim sŵn yn adlewyrchu felly de. Ond fan hyn, os ydych chi'n dod â cor bach i ganu, neu delyn, neu ddrymiau, neu unawdydd, maen nhw'n canu'n yr rhan yma am fod na fwy adlewyrchiad sain felly de. Ond mae'n eitha diddorol hefyd i gofio y camau ar y ffordd ydy, achos yn raddol wedi mi ddodd popeth o ben y groes i fan hyn, y swyddfeydd, a'r storfeydd, a'r stiwdios, wrth gwrs, adeiladu 2 stiwdio arall. Erbyn hyn, mae'r hod wedi troi, oedd Huw yn sôn am yr arian yn dod i mewn am y Breindal, ac mae'n siŵr wrth ddathru hanner canmwyddiant bod gawn ni hawl i ganmol yn hunain chydig bach. Oedden ni'n arloesi yn y maes yma i wneud siŵr fod cyfansoddwyr ac artistiaid yn cael cofrestru i gwaith ac yn derbyn yr arian dyladwy am defnyddio nhw ar radio a teledu ac pob man arall. Felly, ni oedd y cyntaf dwi'n meddwl, allwn ni ddeud hynna'n sicr, i ffurfioli hynna i gyd ac wneud yn siŵr fod pobl yn cael eu talu am eu gwaith. Ac wrth gwrs oedden ni hefyd yn derbyn cyfran o'r arian a hwnnw oedd yn cadw ni fynd. Am flynyddoedd nes i'r chwildro digidol ddigwydd. A rwan mae pawb bron yn cael eu music oedd ar Spotify neu Apton neu beth bynnag. Ac wrth gwrs mae'r arian sy'n dod i fewn i'r stiwdio ac i'r cynhyrchwyr ac i'r artistiaid yn dipyn llai a mae'n argyfwng. Dipyn bach o argyfwng bellach. Felly mae'r galw am gwmni recordio wedi lleihau. Ond sialens busnes bob amser ydy dargyfeirio a darganfod ffyrdd newydd o wneud busnes. Ond bydd hi byth rhywun fath eto. A'r un peth da ni wedi bod yn pregethu yn y byd recordio Cymraeg ydy bod angen cymorth i'r diwydiant yma sydd mor bwysig i'r iaith Gymraeg, ynde? A chi'n meddwl chi'n faint o bobl ifanc sydd yn ymroi ati i gyfansoddi Cymraeg, i berfformio Cymraeg. Cannoedd o bobl ifanc, dalentog iawn, ydych chi'n clywed i music nhw ar y radio a teledu. Wel, does ddim cefnogaeth iddyn nhw fel sydd na enghraifft i awduron a cyhoeddwyr. A nid berniadu hynny dwi o gwbl, gwych o beth. Ond dydy llyfrau ddim yn dod allan a ohonyn nhw eu hunain. Mae yna arian cyhoeddus y tu ôl iddyn nhw hefyd. A da ni'n credu bod angen mwy o arian cyhoeddus tu ôl i'r diwydiant cerdd ac yn rhoi cynhaliaeth i gerddorion ifanc i ddechrau. Beth bynnag, na'r bregaeth drosodd. Ond da ni wedi gweld newidiadau mawr ar y ffordd. Ond mae'n dda i ddweud yn bod ni yma o hyd. O rai fi gael hynny fewn hefyd, achos mae rhywun yn deud yna wrthai bob dydd.